Iti daytoy aldaw ti Domingo, Apo ited ko amin a panagdayaw ken ka. Ket aklunek nga awan ti maaramidak no awan ka nga mangtartarabay kanyak. Ama, gapuken ka sinanamaak nga adda iti namnama. Dawatek kadken ka nga agtultuloy ka kadi nga agtaeng ti panunot. Puso ken ti kararuak. Bendisyonan nak tinatarnaw a puso, napintas a disposisyon ken nasimbeng a panunot. Uray ti tiyempo, digiti panlubok a dumteng ti biyag ko. Ket mamati ak, nga dagitoy a panlubok, saan naktupulos a matuang taamok, nga adda katisibay ko nga mangted ti pigsa. Kiret ken kapya a kasapulak. Itinagan ni Jesus. Amen.